Science and Religion Manipurgi sinena Dharma karma singi warol sing aduga bigyan gi wafam sing khana jarakpagi matang akoina ngasidi Sanatan Dharma gi loksingi pukai aduga adigi sing Dharma gi lai ni dhai ba Bhagavad Gita gi warol kharme ami famda thamjagani asi thamjagadori ba apam masidi Sankhya Yoga aiba bitui matang dani mangjongna na mayamda thamjading badi aikoi gi sinel asina Dharma khudingma pusu ikai khumnajai bebhag loina na Dharma khudingma ko aikoi na nungsi chanana ikai khumnabag loina na Dharma khudingma pu amuksu aikoi nainajanaba tang lakigani haibasi thamjare punabaku Sri Laisam Rajen Sri Kasai Bacho amade ayang Dr. Nabukishona kumjari minung si chawba amadi thaujal haibana maram oiduna mapungning leita phom khangdraba waraba mamit tapi ira chelaba Arjun bu ururaga Madhusudan Sri Krishna na hai he nungsiraba Arjun siraba tanja sida asuk molaba phatraba wakalsing ase nangonda karamna laglibanoni masidi punsigi mamal masak khangba miwe amada lefam thokwa wakalsing natini asiguma wakal asina awang bathakda kanagumba miwe amata buchikatna ngamloini madugi mahutta ahoina dum hena micha thengani e pithagi majana papartha napungsak oiduna pangal sonba ayambagi matogi thadogloni masidi nangonda chunararoi nupa thokpusu malaroi lemdeningai su oidi asigumba thamoi sonba apikpa puksil chenbagi matawasi thadoktuna hawgalloni e yengnababu maithi bibangamba Arjun yeknaba punamakpu manghan bibangamba mudu kauba hingchababu hatkeba he mudu sudan karamna aihangna irat puja tawjuningai odiba ibudo Bhisma amasung Guru Drone gumba misak sing asiga lamba padna lan thingnagadoribano ithak thongba achauba buksel saurba Mahatma oiraba aihaki guru singbo halaga hingedabigi sarupudi andaki mapok asida bikhari oina niduna punsi lenbane henna phargani sangsargi lanthum mingchat pamba mi oirbasu makhoidi ithak thongba ngaktani makhoibo halaga phanglakadaba lanthum punamusing adu I tairaba I suba ngakta oiragani makhoibo maithiba piba natraga makhoina ikhoibo maithiba piba haiba ani asigi manungda karamna henna phabagi haibadu ahak khangjadri ahangna dristara sagi masa sing ase loina hatlabadi aikhoidasu hinglingbagi apamba ado leiraroi toigumasung hairiba sigmulaba makhoising ase hojikma aikhoigi imangmaktada lanpham asida leptuna leirari hojikte ahak kari tawgadabano haibada khanbada samamnare ahaki tawpham khangdaba pukninggi asonba phibam asina wakhalase leithapham khangdare asigumlaba phibam asida kari karamba ahaki khwaidagi henna phaba oigadagi haibadu aingonda ibungona amukta takpiu haina naphumda changjari hojikti ibungo nangonda mapung phana kathoktuna changjarabani nahaki sisha oirabani chanbiduna kari tawgadabno haibadu amukta takpirone aihaki indri roising porok sakna phangalliba awamisak asi muthattuna kohanba ngamba pambai amat uba phangjadre sargada layam singna panbagum malem prithvi asida ekna tingkhang leitana mapa leitana sokhalaba ningtamlaba ningthau panba leipak amagi mapu oduna paluba phawda masigi awamisak asi muthattuna kohanba ngamlaroi yeknababu cherak piba ngamba Arjunna asumna hairaga Sri Krishna da hangatsaki e Govinda aihakti lalasi songna jararoi adudigi Arjun do tumina leikre e Bharat sagai gi suthang matam asimaktada Sri Krishna na momon minokaloina na tengol animakki mayaida thawai wana leiba Arjun da asumna hairi nangthok saktoklakpadadi akhang ahegi wangang nganglaga wabibam thokdabasingi damakta amuk wabiri asingba miyoiba pandit singdi asiba singisu wadi asangba singisu kaidongmang wabide aihangna lekhidaba matam amata lekhidrine mato adugumnadana nahaksu mafam asida dilariba mikoksing asisu
ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯩꯇꯕꯁꯨ ꯈꯛꯇꯧꯔꯣꯏ ꯑꯇꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯇꯃꯥ ꯌꯥꯎꯅ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯊꯣꯠ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯁꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯇꯃꯥꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯏ ꯑꯇꯃꯥ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯕ ꯃꯕꯨꯛ ꯇꯞꯂꯕ ꯃꯤꯅ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯇꯃꯥꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛ ꯍꯣꯡꯖꯤꯟ ꯇꯧꯕꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯗꯦꯅꯦ ꯀꯨꯟꯇꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯡꯈꯤꯒꯗꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯝꯊꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯥꯂꯦꯟꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯡꯈꯛꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯤꯒ ꯁꯝꯅꯕꯗꯒꯤ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯑꯔꯖꯨꯟ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯊꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯔꯥꯟ ꯈꯨꯕꯝ ꯐꯪꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯎꯔꯤꯕ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯇꯅ ꯂꯩꯇꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯇꯃꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯑꯔꯩꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯩꯅꯔꯒ ꯊꯥꯡꯒꯩ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕꯅꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯁꯤꯟ ꯊꯨꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯇꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯄ ꯅꯥꯏꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯄ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯑꯇꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅꯁꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯄ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯆꯥꯡ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯂꯩꯔꯒꯗꯕ ꯑꯇꯃꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯁꯨꯊꯥ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯅꯦ ꯖꯤꯕ ꯑꯇꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯇꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯇꯃꯥ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯠꯇꯅꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯗꯦꯅꯤ आत्मागिदमक्तदी करिगुम्बा मतमदसु पोकपा लैते सिबसु लैते आत्मा असिदी लेरमदबदगी लेरपसु नते अदु लेरमलबा तुंगदा लेररोय हायबसु यादे मरम असिना आत्मा असि पोकपा नायदे मतमसु गिनी मतम पुंबगिनी मतम लेबा खिबिकता लेंगना होंगदना लेयगदबनी ने अमसु ख्वाइदगी लेबा कुइबा पोसक अमनी हक्सांग असिदी हातपा ताबसु आत्मा असिदी हातपा सिदेने हे पार्थ आत्मा दिमान बंगमदबनी मतलब चुपगिनी पोकपा हायबदु लैते होंगदो होंजिनसु लैते हायने खंगलिबा मिसक अदुना करमना कनाबा हाटकनी नत्रगा कनाना आत्मा हाटहनगनी हायबदुसु लैते मिबना मल्लबा सेरायबा फिजोलसिंग हुंजेगलगा अनौबा फिजोल होंबगुमना आत्माना मल्लबा कुइरेबा हल्लोयबा अनद्रबा हक्सांसिंग थादोगलगा अनौबा हक्सांग अमदा अमुक संगदुना लैय आत्मा असी संसारगी खुलाय अमतना कैदौनुंगसु मचेत मचेत ताना कथकपा ngamdene mainasु sakpa ngamde isingnasu chorhanba ngamde aduga nuksinasu mabu khanganbasu ngamdene lana आत्मा असी मचे थोंगना kakpa thugaiba yadabani asu isingnasu tumdabani chorhanbasu aduga mainasु sakripa ngamde nataga nuksina khanganbasu ngamdabani आत्मा असी matam chuppa hongba leitana leirabani mafam matam pudamagda sintungna leibani chatok chasin tawba leng otpasu tawdabani amasung matam pumbada masak hogera do chap manana leibani आत्मा सिदी मसक उबसु फंगदबनी वाखन लामबसु खंगबा ngamdabani मसक मौ होंगदना ओथो ओजिन नायतना लेबनी हाइबा पुनम असिबा मुन्ना खंगलबा नांगना ताइबंग हक्सांगी दमकता करि वारिबनो वाबिबम थोक्तेनी एपामोम चावबा पांगलबा अर्जुन अदुम ओइना नांगना आत्मा सि मतम पुनमदा पोकपा अमदि सिबा नाय हाइबगी वाखल असिना आत्मा लई नत्रगा लैते हाइबि खुदम सिंगनि हाइना खल्लुरबसु मदु नांगना वानिङै मरबा अमत लैते जीवगी मपोकदा पोकलिबा माग अदो नोंमदि सिबा हाइबदु सुसोय सोयद्रबनी अदुगा सिबा मदुंगसु सिबा मा आत्मा दो अमुक पोकपा सोयदबनी मरम अदुना तौदबा यादबा नांथोकपा यादबा नथौ अदो पांथोकपदा नांगना करिगी वारिगे करिगी वाबिबम थोकपगे हे अर्जुन संसार सिदा लेइबा जीव पुनमक्से अहानबा मक्तदा उथोक्तना लेइ आयाइदा फुंदोरे अदुगा सिबा मतुंदा अमु उथोक्तना लेइ मरम असिना मासिदगी वारुबगी तिंथारुबगी करिसु कानबा लेइरोय कनागुंबा अमना आत्मा से अंगको वैना उइ कना अमना अपनी हाइना सिंथाय हाय
amadi kanagumba amana atama siba poina tai adu atai atopasingna atmagi maramda phanayam tar phawde masibu masak khangba sungam hengamde Bharat Kiringthaugi Sutham Hakchang manungda leiba bahag ado kaitangmungda hatpa ngamloi masina nahakna kanagumba jiba magidamakta siragani haiduna wabibam thokpado sumdene Keti macha ama oibagi thoidona tofom thokpa mathaugi oina yengoragasu haluragasu nahakna khamjingadabadi dharmagi masak oiba lal tawba sinatana hakidamukta hena phaba atai atopa amangu leitrabani ne maram aduna masida chingengai maram amata leiti haibasini partha aungaruba hainaruba leitana matana talaksaba asigumba lal somagi kuyong sabasina phangiba keti macha singidamuktadi adigi laibak phabani ne makhoi damuktadi sagalok ase thonglauduna hangduna leine adumoinamak dharmagi masak oiba lalsi songnanabagi mathau adu pangthoktaba tabadi mathau thoksadabagi pap soidana pugani aduga amuksu masi maram oiduna keti macha ama oina lal songnaba ngambagi michat adu sumangkhagani ne meyobe punamangna matam leiba khibikta naki michat thibagi maramda ngangnagani ikai khumdapa moiba misat amai phamdadi michat thiba haiba ase sibadagi hena phattabani mangjabani ne naki naming amadi landa thauba haisingba natiknakun mingchat yamna wang thangkatuna ikai khumnariba lamigi aso asoba luchingbasingna nagase kibadagi lanpham thadoktuna chenkhre haina pakthoknarani asum tawba tarabadi makhoina naksu kaisu leitraba hangda misak ama oina laukhagani naki ingabasingna thawjal haitaba simjin sajinba ngangaidaba oidaba taba wahai kaya loinana naki natiknakun tawbangamba sakti matangda thina kunduna ngangnagani madudagi hena nungaitaba thamoi sokningaiba atei kari amang leirukigani kuntigi machanapa karigumbada lanpham asida nahakku hatkiba tarabadi nahak sargalok phangani adu natragana nahakna soknagadoiba lal asida mai pakpa taragadi malem asi mapu oina nuaina panba phangani maram asina ninganaba leitana uningda chap jungna lepna lal ase songnanaba thawang tawrne haugalone he Arjun awaba nungaiba amangba tongba mai pakpa mai thibagi maram matangda thoidona khaludana lalidamakta habidi lal thopom thui haina khala lal asi soknagadobani asum tawba tarabadi nahakpa habido phangneroi hujik phawada yamna haikhiba gyan loksing punamak ase yamna macha khaina mamutana kupna khangnanaba nene aduna taklabani hujikti tawiba thabaki mai borgidamakta karimta khaludana khaluba tawdana nahak mathau pangthokpagi matangda yamna haibase muktarone pithagi machanapa asigumba gyan loksing asigi loinana nahakna nathau adu pangthokpa matamda thabaki mai pol adumangna nangbu punjindra thamba ngamloi apa pun punamaktagi nathok sabsu ngamlagani honaba haibasida amangbasu leite asoengam yaubadagi meyang tabasu leiroi kanagumba amana lambi asomda khasitang busangsiluba tarabadi maduna mahaku khwaidagi khudongthininga oiba akibadagi kanbigani lambi asida chaliba makhoi aduna thamoina tawge pangtholagi haina lebliba duda uning chap yungdan lengdana lei aduga makhoigi pandamsu amatani eku sagaigi nuksirba suthang Sri Krishna gi bhakti premda sebada pabuchel leptaba makhoigi loksing pamela dudi makhal makha kyagi masa mareng sing pali longi haibadi makhoigi loksing wakhalado masa mareng yamna phangtoi abudi maroksing walaba miyobisingna sargalok yongna kajaba yanaba athangi mapokta afaba mapokta pokja phanghanaba taibangi oiba pangal thongna satina jingba leiba ngamjanana bagidama mahi forpi biba ngamba makhal makha kyagi karmagi mamda tamiba beda shastraki lesi leitholaba waising adutada kiena thajana mungning luptuna lei indibu pelanba amadilan thumna piba nungaiba du pamdagi makhoising asina bedana taglibasing asin nattana masdagi henba atay atopa ama leiti haina khalli indi pianaba honaba abadi sangsargi laltum phangnanaba mihobagi wakhalda ka hena haksinna lubiba miyebisingi wakal pungning leita phang khangde ne ta bangamde kangaune maramaduna
Bhagavangi bhakti sevada yauna lupsinda pungning aripa wakhal makoi thamoida leiba ngamde Veda maruina prakriti gi gul ahum gi mamde deine he Arjun haiba gul ahum asigi bawamda leiyuni makoi punamakti gi leithoktu leiyu ani lomba wakhal gi haibidi lauksinaba amadi hamjinnaba onabadagi tholiba khoyang khoisaunaba wakhal dagi nanthokjaba oyu aduga atmagi damakta khanbu misak oyu Guha masana piba kanabising aduma achoba pukri na daga ipak achoba amada aduma loina phangba ngami mato asigumladana Vedana tawliba kanabising aduma vedabu masak munna khangniba misak amagi phangdadi punna loina phangi Shastra na tapo mathau pangthongnabagi naki adhikar lei adubu tawiba nathau adugi mahi chabagi hakki nangonda leite nangna tawiba karma phol adugi maram nangna sani haina kaidamungda laugano aduga nathau ado tawroi haina su kaidamung hangano nathau tawda pungjangna taw He Arjun mai pakpana daga mai thiba giwat hoina khaludana pung lethana tawam thokpa nathau pangtho asumna ipung ingna tamna etan leibu joga haina kawine edanan joy bhakti sevagi matenga tukatsaninga waiba thabaksing ado thamna lanthoktun thamkro aduga madugi bhavna wakhal aduga loinana bhagavanda punamak kathoktuna sangjo thabakki mahi khol chaba pambasing adudi arikko oijaba thiba biyoiba ngaktanini Bhagavangi seva tawjariba misak adudi handaki mapu asimaktada hawba tawjaraba thabakki phattabagi mahi Already masamang nathok sa bangamday maram basina he Arjun jawgada puning thadadna mathok taw la sono madudana tawiba thabakku punamakki haisingba khungthang oigani asumna Bhagavani prem bhakti seva da puning gupchakibadagi matik maguleba asingba aso asamuni risising nataga asoba Bhagavat bhakta singna aibangpal asida leina makoi masamak karma phogilam gina thok sa bangamday Ato asumna makoina taibangi hana pokpa sibagi sakra lana sidagi na thok sadana awana leitaba mapam baikunta tamna yobjei suglaba umangi masawai bat taibang mayagi sumalang adudagi nagi budi aduna li thok saratpa amlaba matam adudadi nakong hana na takiba amni takadaba sing adugi damak kaisu thoi waro roi haibidi kaisu oina lawak daroi bedagi khoitumna ba Aitin gi wahi wata singna tapung ngado sohendraba amadi Krishna bhakti da tapung uglu lengna leiraba matam tuda ase devya gyan haibidi isol oiba gyan ado ngangamba gani sigidi matang asida besijage matangi episode amung ngaiminasi